Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 31 kan 32. No denggam ti pambabalaw a pangisuruken ka, maibilang ka a masirib. No di mo ipangag ti panursuro, dangrammetla tabagim. No denggam ti pambagbaga, sumersirib ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Unay katday ta itsura mo, nanakaw. No kumatinulungam ni tatang mo nga agtarimaan iti nadadaol nga appliances, di mayat kuma. Saan na bagay kanyak tayo dyan trabaho, nanang? Tiket ko trabaho. Tayo mako na white collar job. Kasano kuma a white collar job? Katawan mo't nalpas mo nga adal. Tabalog ka mo't idi agad adal ka. Dantuan, umadanon ti Chimpo, nanang. Ay, kaano pa'y day ta, Chimpaw? Inton lumagto ti bingkol. Ado, tilimbag to abing kol, hindi nagpatulid na giti ubing. Ay, awan mo, Jonas. Saan ka laang asadot? Pilusupo ka pa'y. Hey, sikamat ti masabat ko, Clara. Naggapo ka di di balay da silya? Wan, apay ka di. Nagpintas da di agayem mo. Kursunadak. Adda ka di ipanakal mo kan ko na. Anya ti kayat mo asawan nga ipanakal? Akas ko may titrabaho. Adal, wano negosyo. Tapno adda pagsamakadan nyo. Adamot siyap mi. Adamot basit atalon mi. Jay ka di siyap ni tatang mo, tidakdakamatam. Siyap mi ta anak-nakmot nga raod. Kano di ka pa'y nakita na pantimulong iday-ayan ni tatang mo? Sakto ti mangi manihar iti day di asyap, inton madanon ti Chimpo. Papanan nyo ka dinana. No saan kayong agdardaras at ako maibagak ka na kayo. Ay, anya ka di day ta, basang. Nasa ungamin kanyak ni Jonas nga agrayo kano kiniselya. Kaya't kung nga ibagak ka na kayo, amamarte kansadot ni Jonas. Ay, pudno day ta, balasang ko. Man-mano amakitak alimpyo day ja atao. Ay, sanger mo't day jay. Gayem ko ngamin ni Celia, nana. Jak kayat ama isagmak numabalin. Ay, uray siyak Jak lakit di kayat amanugangan ti sadot a lalaki. Sa lagling at numangan. Una yun ta sa lagling at numangan, nana. Agpay sumat. Nagdakkel abage. Ngam awan sapay ammo na at trabaho. Nadamag kaw nga agrayo ka kano ni Celia ang anak ni Maria. Pudno ka day. Napintas day di babae. Natay rakmet. Masigurado akayat nakmet. Ay, di ka mang namnam akayat naka. Tanakaraw ti kinasadot mo. Di namat makit kita. Tasaan ba't nga umay dito'y balay? Uray di na makit-kita, tadalapayag na. Apay, di nalakat madamag daytan. Nulakat tayo ayatin nak, di na italtalak da kita. Di ka mang namnama, tamasirib ti babae ita. Numabalain, kat di da kaya ti agrigat iti sidong ti mga sawa kadakwada. Saan nga agrigat? Tadda kayo matatang? Ay, di ka man. Umay kakit di jay shop, tapno agsursuro kang agtarimaan iti nadadaal nga appliances. Imbag, apangalam iti kwartam. Sinarungkaran nakakanumat jay sadot a lalaki. Agbaliw tumat ananang. Sadot pa'y itatawan pa'y asawa na. Ay, saan kang agsagsagmak iti bulakbol kan mamartek a tao. Anya ngay ti maganap mo ijay. Kuna namat nga agsursuro ka nung agtarimaan iti nadadaal nga appliances nang. Nagsadot ka no da dya a tao. Kasanunton ti biyagyo, no agsagmak ka iti kas dya a klasit tao. Adumat di ta tinakitak asadot no barupay. Ngam gumagat no addan to pamilya na. Ay, saan asyak ti sorwam, Celia? Nakakita amat iti sadot agim magat.
Imbag ta nagsabat ta dito'y tiyangge. Adda ko maibagakan ka. Anya day jay gayam? Kaya't kalaang abalakadan gayam. Saan ka ko maapaisagmak kini Jonas? Kaasi kalaang. Tinulagan nakakadin ni nanang tapno ibagam kanyak dayta? Tinulagan? Ni, saan man Makitkitak ngamin ti ugali ken kababalin ni Jonas. Awan mo ti makitkitak amadi kababalin ni Jonas gayam. Ha? Sinong batam ka din? Agayan ayat kayo ka din? Awan makitak adakas na ti panang sungbat ko ken kuana gayam. Papanam ka di ta bit mo abag. Adalang papanak nanang. Inakagtrabaho. Agtrabaho? Imbag man ta nakapanunot kang agtrabaho? Anya atrabaho day ta? Ibagak to no addan trabaho nanang. Ay, nasaya at nupod no day ta nga imbagam. Agdwa-dwa kayo ka di. Trabaho ka di nga agpaiso ti papanam. Maamuan yun to ka di nanang. Sige, inakaon. Pudno nga tati imbaga ni Jonas, amapan ka no agtrabaho, lakay. Anya ka no at trabaho? Ay, no kumatatulungan nak iti siya. Trabaho man dayjay. At dapay kat bit-bit na abag. Badbado ng samot ti linaon ti bag. Sa dino kumangay ti pagtrabahuan na jay sa daot. Awan matiam mo na trabaho. Mas daawak nga rod iti dayja, Jonas. Saan nga tamang rabrabak laang? Nalabit arinabak na kalaang. Anya kumangay at trabaho ti serkan na. Ay, bareng ano nagdakamag. Nakapanunot iti nasayaat. Ay, nagsayaatan ngay no nagnakamag. Awan samot ni nanang mo, Celia. Nagudong itay. Aldaw to asumangpat. Taadda ila ko na ijay ili. Nasayahat nga rod. Tapnom di na makita ti papanaw ta. Anya di kayat mo asawan. Agtaraytan. Ay ayatin ka unay. Isu akayat kong agtaraytan. Tadi nakayat ni nanang mo ako nam. Sa dino nga iti papananta. Amang ano masurutan na taninanang kat agungat. Kartingam ti mangala iti kaus mo. Tama ano sumangputan ni nanang mo. Papananta nga rod. Basta sumurot ka kanyak. Natalgad ti pangipanakan ka. Basit mat abalay iti asidag ti kataltalunan da ito eh. Dito'y kami ngagdagdagos. Nagtalon kami dito eh. Medyo adayo iti karoba. May mayat dito eh. Tapnawan ti makibiyang ka data. Hintan iti unag. Adda bagas dita. Addamot maalatan at natang dito'y talon. Saan tanga-tanga agrigat? Akas ko na ni nanang ko. Saan tang agrigat? Basta agin inayat ta? Di nakto ko mga rod pagsangitan dito'y Simuro takken ka, gaputa ay ayatan ka unay. Ay ayatin ka unay. Naggrocery agamit abastuta dito eh. Addan dita unay. Imbag man ta nagsabat ta dito'y basang. Ay, nakitam ka din no sa dino tinapanan ni Celia. Awan mo't ijay balay. Nakitak ti pagyanan dagiti gamit na kat awan mo't dagiti daddo maalupot na. Awan ti daddo maalupot na kunayo, nana? Ay, dahi tatipod no, balasang ko. Ay, napanan na nga tan. Inakman padasan adamagan no adda ni Jonas ijay balayda, nana. Apay ni Jonas. Saan ka di ako nayo nga awan ti daddo maagamit na? Saan nga taan nakitaray kin ni Jonas, nana? Ay susapo. Simurot nga ta itikas di aklas iti tao. Ay, anya nga iti maganab na itikas di aklas iti tao. Ay, agbyag da ka de iti ayat laeng. Naimbag abigat yun, nana. Papanan nyo ka di? Agodo nga akbasang. Adamapan ko gatangan akasapulan ni Lakay. Ijay tartarimaanin na atibe. Apay asaan ani Jonas di baon nyo, nana? Ay, jakman amo tinapanan na. Kunana amapan ka no agtrabaho. Tadapay bag abit-bit na idipimanaw iji balay. Pagtrabahuan na ka no, nana? Ay, di namot imbaga.
Nukas na. Awan di tabalayo, nana. Apay, basang, ada ka di masapul mo kenkwana? Awan mo't ket di, nana. Sapsapulin ngamin ni Nana Maria ni Celia ta nagpukaw. Awan ka no ti daddu maagamit na. Anya nga iti pakainaigan ni Jonas iti panagpukaw na. Agayan ayat da ngamin, nana. Saan ka di an naibaga ni Jonas kada kayo dayta? Apay nagsubli ka, kat kasapulak ti impagatang kuken ka. Lakay. Kaayan-ayat kanugayam ni Jonas ni Celia nga anak ni Maria. Ita agpadad ang mapukpukaw. Anya? Kinayat ni Celia ti anak mo abulakbol kan sadaot? Day tamot nga ro ti pagsidaawak. Anya nga iti kinayat na ka ni Jonas. Ay, masuportaran nga tatitaar ni Jonas ni Celia. Ay, agrigat lakit di iti sidong ti anak ta. No saan nga agbalbaliw ni Jonas. Barang no iso ti mamagbalbaliw ka ni Jonas. Ay nagsayatan nga no mapagbaliw na ni Jonas. Nakasaok ti ina ni Jonas. Kat mapukpukaw ka no ni Jonas, nana. Una yun day di asulpeng nga inanak. Binalaagak nga awan tinasaya at amasakbayan na iti day di lalaki. Ang nakitaray latta. Imbagak mo't kankwana ti kinasadot ni Jonas, nana. Makaamumot iti biyag na. Ta isumot ti kinayat na. Awan to ti papabasulan na. Napananda nga ta, nana. Kasano nga ta ti biyag na kat awan matrabaho ni Jonas. Ay, anya pa'y ngay. Ano sanda ti kinarigat. Kasla nagpidot iti bato nga intuktok na iti ulo na. Ay, kasta, dagiti saan adumdumngag iti pamagbaga. Ay, anda nga tan. Nana, di mo ka di mapanbirukan ida. Pangbiro ka kumangay, balasang ko. Iso, ti kayat da. Di bayam ida. Kumusta kan? Simangpat ka pailaang dito'y kalapaw. Awan lang arudan asin, bagas kan iso amin. Ang kapailaang nagbartak. Saan mo't nga asin ka da bagas timbartak ko Arak tininom ko, bakit? No amok la kumakasta ka. Sa anak ko masimursurot kan ka. Wala siya ko ta. No amok la kumanangiwat ka. Saan ka kumangain? Taray? Ayop ka, lalaki! Itapay tama si Kugak! Babawi ko na si Murot kan ka! Abay ngamin nga intulok mo nagsikog ka, Nagsikuga kaya? No saan nagapukan ka? Sinikogan ka ano di mo kinayat, Di ka pinilit, Ita, nagreklamo ka, Mabisina ka, Apay, di ka pala mapanagluto. Bakit? Bakit tarupam? Ada ayang may luto. Kat di ka mat nang isang pat iti luto. Ay, sinalbag ti kastoy abiyag. Awan pa'y naima sa makan, mate. Talaga sinalbag da ito yung klase ti biyag. Tuok kan rigat ti maganganap ko iti sidong mo. Ay na, nagdakil lang arudan tatyan mo. Kasta pa'y lang mat ti panagiungiwat mo. Salbag ka! Agawid ak manlangan ni Jabalay mi. Ay nasayat mo ito agawid ka. Tadandani ka naganak. Ninanang mo, ti makamukin ka. Ayop ka, lalaki! Awan pa'y makuna na tibkarato lang mo! Awan pa'y amom! Makawanandak ko mananang. Nagawid kan, tadakkelan ti tiyan mo. Ay, ayan tinalaing, anak kasikugkan ka. Pinanawak ata dinak matmapakan na. Pangaasiyo ko matapakawanandak. Maawa tammet itan, no apay ajak kayat apa isag makka ken ni Jonas. Wananang. Uray surutan nak dito'y balay. Jakon kayat ti sumurot ken kuana. No nagtungpal ka kuma iti pamagbagak idi. Saan ko maakas ta tinagbanagam? Pakawanandak ko mananang. Saan ko nga ulitan ti sumurot ka ni Jonas?
Itapay tamasikog kan, sa mo ibaga asaan kan asumurot. Ay, no di kakatdang nga. Idi pay lakumaa, asaan ka asimorot. Apay ngay may ka dito'y balay me. Umay ko kumasukunan ni Celia, nana. Apay ko maasukunam. Tapno agbisin iti sidong mo. Lipatemon ti anak ko. Ibabawo yo ka diti anak yo, kat masikugan. Uray mamin ano nga agsikog no kastamot laeng nga awan trabahom. Nakakaasim tulaeng dagiti anak yo no kasta nga awan trabahom. Gaputa sadot ka. Ay atak ti anak yo, nana. Ayat dita nga. Mapakan na kayo ka diti ayat laeng. Agawid kan. Ingka agbirok iti trabahom, kan agbaliw ka, tapno maikalay samto ti anak ko. Ha, buwisit ka kitday. Ha, panaw! Ay, anyan day tangay tsuram. Kaskala na kotoran apiak. Ayan, tintaray mo. Lukaw. Pinanawan nak, tawan ka no ipakan ko, tatang. Yung kayo kumayaywan, tapno agsublimot lang kanyak. Ay, di ka man mangiramraman. Kadwanak ayaan ang itaray kan kwa na. Tapno ibaunak ang mga ayaw kan kwa na. Ay, agbaliw kan. Agtrabaho ka. Barang kayat napay ti agsublikan ka. Ang amno kastamlat ta. Ay, awan lat am mukawn. Sige. Ikaw gumaak ti agbaliw. Tapno agsublikan yak ni Celia. Dumngag kayo iti pamagbaga dagiti naganak kada kayo ta pagsayaatan nyo dayta. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.